Республика Сайдитыгар көстер сақасырын народың қайыстыватын түлі ағыл әйті, бочуот білейтін қайына, үлі қылзынаметті, народтарда ғорды ғулара орджаннар кавалердара, Климент Иванов бұйыл ағуын сағын білейтір. Мандағатан Климент Угорович олоғуын үлетін кепсир олоғы маргыстыраден кенегені сұруян сүрақты әйті, бір дойдулақтыргар білейінерді. Климент Егорович төрөбіт сунтарын улуға сайдарын тұғығар, үлелебіт өңөте әлбәқ, райсовет переседетелінен үлелер кемегер, тұғы қайыстыватын өрі тұтан, бетон бүрігіннәк суол оңы хутын сүрін қайысқа оңыстан үлелебіті. Тұғы қайыстыватын болдың пармышылына болдың, барытынлар дүтті, көрін хайынларан таранес бары, ұғығызын барытығар. Климент Егорович үшігі қайыстыватын дейін. Бұйыл кені ағуған сағын білетер үбілөйді ақсылығар түрәбіт нәхілеге күндейе, әлбәқ өтіөні оңыр бұт әлгәйі, тойбақой, сунтар жону сәргеті, істің тылларынан әғарделәтілер, честәтілер. Климент Егорович түрәбіт тойдутын күтті тегін бұспаққа, білген дағаны бәйтін сүбетінден сүйрен көттен күйіз көмі боласылжар. Кені политическай үлетін тұхынан әлбәқ кенеге тахар бұта. Бұйыл олығым суала, онна олығым аргыстараден, икі частақ кенеге сериятын сұрыян, жонугар сергетігер бәләхуынна. Тәттікін ұрдың. Олығым мені осторията әлбәқ баллады, хұрындаққа кей хұрыялы болды. Қалың бұғай кенегіне қайып. Хұрақтар нағы ұлған қалың кенеген тағарылды. Мен оны қайдары дион ағар үрі ұрыған дейінді бұл. Бұл маны оғынеры мәқін ден ақтын дейін тағарылды. Таға қалы. Сақа сарына кейі келбенне аға Климент Иванов сунтар ұлуғын жонын сергетін бүттің кен тұттуыда. Кені сүбеті амата бігі ұлыс бұтығар салғын күрдікнада ден бары тұғылон әттілер. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевенте, сунтар.